Honning kaagiliorpugut, massakkut puulukit assigiinngitsut sanasarpagut uummataasa orpiit, ullorissat, uummataasat. Ingerlalluartartorujussuusarput honning kaagit. Massakkut ullumikkut 10 kilo sanavarput. Immaqa aqagu nungupajaassapput. Aqaguagunngitsoq tassa. Ullormut immaqa minnerpaamik 5 kilo ullormut tunisarparput. 10 kilo tungaanut. Kisianni amerlalaartarput. Qamutit marluk pajaat sanassavagut massakkut. Uussavagut aamma 10 minutsit missaanni 190-imut. Taava. Suu, tassa aallartittarpagut. Oktoberip aallartilaarnerani. Tassa oktoberip ukiortaaq qaangereernerani kunngit pingasut tungaanut sanarujoortarpagut. Suu, ulapinnartarpoq. Ullilerpanaasiit annertusissapput. 20 kiilukkaapajaarlugit sanasaqattaassaagut ullormut. Siaaqattaarnartorujussuusarput. Siaartarpagut 4 millimeterimut. Ukioq manna ukiut 30 Josefsen ingerlaartoq oqaluttuarisinnaaviuk? Suu, tassa Josefsenimik pilersaarusiortuuvunga pilersitsisuullungalu. Taava ukiut 30 massakkut qaangiupput. Taamanikkut 70-ikkut naalarnerani pilersaarusilersimavara namminersortunngornissaq. Taava ukiut tallimat missaanni qaangiummata piviusunngorpoq. Ukiut 30 angullugit qanoq ippa? Ajunngilaq, ulapinnarnikuugaluarluni ajunngilaq aamma. Sivikitsuararsuupput ukiut 30. Eqqarsaatigissagaanni suliffiup ingerlasimanera. Juullilernerani ulapaarujussuaq. Soorunami, soorunami taamaattuaannarpoq ukiut tamaasa juullilernerani ulapaarujussuartarpugut. Joo. Makkua najoqqutissaatisi nuannaarneqartuarpa? Soorunami. Taamaanngippat ulapittarnavianngikkaluarpugut. Ulapputissaqalaartuaannarpugut. Joo. Uli takujunnut juullilernerani qanoq annertusilissi sanasarpisiuk taava? Annertungaatsiarpoq, suu. Annertungaatsiarpoq. Oktoberimi aallartikkaangatta juullip tungaanut kiilorpaaluusarput. Ukiut tamaasa taamaappoq. Juullip tungaanut ingerlaarusaaginnaavittarput tamakkua. Uuttarpagut 190-imut honningi iliasuugami. Taama kissarlu ikereertarparput atuleraangatsigu kissassilaarlugu ikinissaanut. Immaqa 9 minutsit, 9 minutsit, 10 minutsit missaanni uuttarpagut 190-imut. Tassa nunngutaava taanna. Aa, qamani kitserigavit? Aa. Suu aamma sananngilagut. Ullumikkut sulileqqaarfia novembarip 26-ni 1980-imi, tassa ullumikkut ukiut 35 qaangiupput. Nukappiaraataaqqaarpunga ukioq ataaseq. Taava ilinniartunngorpunga ukioq ataaseq. Sulereerlunga misileqqaarpaannga ukioq ataaseq. Taava ilinniarnera ingerlappara ukiut pingasut. 84-imi naammassivunga. Tassa. Taava Josefsenimiiginnaavit taamani? Naamik, taamanikkut KGH-juvoq. Jannikkut suleqatigaagut taamanikkut. Tiggaliortut. Ukiut pingasut ingerlappara ilinniartuuneq. 1987-imi. Tassa ullumikkut 87-imili. Suu, soqutigisaralugu sulillugu nuannersorujussuuvoq. 9 10 minutsit missaanni ingerlapput 190-imut. Kleinerissat siaarniariga. Kleineriluulersugut. Siaqqaarparput naqittagaq una. Siaqqaalaariarlugu. Silissusia aliangersimasunngorlugu. Ullormut qanoq annertutigisoq ulitta taama. Marloriaat sanagaangatsigu qassit litererpiaanerlugu naluara, kisianni marloriaat sanavarput massakkut. Ataasiaannaq sanasaraluarparput. Marloriaatinngorlugu ullumikkut. Taanna ingerlallualereernikuugami. Sianiitsi. Angissusileriarlugu. Taava aalajangersimasumik taamatut aggorlugu. Angeqqatigiissunngorniartaralugit. Taava angissusissai. Siumut. Kumanarutilaanngualaarsigit kisianni. Takisarnermi qipungatilaarluni. Kipparipassaanngitsoq. Taava tassa ilusilersorlugit aallartippakka. Qajuusaq piiarniarsarisarsuuvoq tassa qapummut, imattumut, qalunermut pujortitsissaqqinnermut. Taamatut ilusilersorlugit taanna ilioralaariarlugit qalunik kissatseriarlugu qalunermut uuttaqattaassavakka. Taanna mesterinngortarama novembarimi. Novembarip decembarilu avataasiortuugaluarpunga tassa. Qaerninni sulerujoortarama maani. Maani sulisalerpunga qangama immaqa 2000 aallartinnerani. Taamanili pisiniartitsisorujoorputit? Taamanili pisiniartitsisuuvunga. Juullilernerani summita piumaneqarnerusarpit? Juullilernerani juullerpaluttuutigut piumaneqartartorujussuupput. Kaageeqqat, linerit, qanormaa, honningkagit, tamakkuupput. Saasaqarluartarpisi? Ilaana. Oqaluttuarisinnaavigit? Suu, tassa pisiariartortarpaat nungussimagaangata ilaanni pakatsilaartarput. Kisianni tamatigut peqartuaannalertarpoq juulleriartorneq. Mamarineqarluartarput? Mamarineqarluaqaat. Ilaana. Mamaramik aamma. Uulerikka. Tormorimuussavakka. Immaqa 7-8 minutsit missaanni. Issarsuumut qamut ullumi taakkua ullumi. Nam uutsormuaq. Sanarpassaagut nigersorpata. Aana. Kissassusaa minutsia aana nalunaaqutaq. Tassa aallarpoq. 7 minutsimut iligallarpakka. Maani aallartippunga 2010-miugunarpoq. Taava karsimi sulisarpunga qamani. Sandwichilerisarlutalu. Taavalu qamani suliassat suliarisarpagut pisiniarfiup iluani. Suut suliarisinnaasarpisigimmi taava? Sandwichit, siulliorpaajutittarpagut sandwichit. Taava tulliit ukua qallersuutit kitsigassat. Taavalu sandwichinut akussat tamarmik saleriarlugit agguaqarput. Piumaneqarluartarput? Suu, piumaneqarluartartorujuupput. Juullilernerani suut ulapputaasarpat? Ukua juullerpaluttut linerit honningfigureriusannguillu kaageeqqallu juullisunnittut. Ulapaartarpusi? Ilaana. Tassa ornitai qalapput. 7-8 minutsit missaanni. Sipigippullu? Ha? Sipigippullu? Suu. Qangami juullinialaannguarsi. Taajaarpassuusarput. Uinnaagallarput ullumikkut. Ukua kaffit, kaagit, taavalu sandwichit. Ilai ulloqeqqasioriakaasarput-maanga. Pauseraangamillu suliffimminninngaanniit ilaanni maani tamussortarput. Ukiut qassit maanilu sulivit? Ukiut tallimaagunarput. Qanoq suliffigalugu? Nuannertarpoq. Suu. Suu. Ulapinnalaartorujuusarami aamma. Kaageeqqat poortugassat. Brun kage. Juullerpaluttut. Tassa 200 grammikkaarlugit poortugassat. 500 grammillu. Taakkua piumasorujussuanngoramikku massakkut juulleriartornerani juulleqaammataanerusumi. Tuuna akuertaan. Kuililaartut. Aatsaat ulitaliorluta aallartittugut. Aap. Aap, ajunga, takuss. Aap, ai. Tassa massakkut naammassiniarlugit naammasserusunnermik una annikitsuarannguaraluarpoq. Immaqa inga kissalersimassaaq. Takulaartoq. Aamma sulilaaq. Malunnartorujussuusarami angissusai. Sanagaangatsigit taava ulitagut ikinnerusarput anginaarpallaalaaraangatsigit. Taavalu grammerlugit ikinnerusutut isikkoqalertarlutik oqimaaqatigigaluartut. Angissusaa taava aamma sissuigassaassaaq. Aap, tassa angissusissai tassami assigiissinniarsaralugit sapinngisamik angeqatigiissinniarsaralugit. Taava grammerlugit ilai imaqarpasinnginnerusutut isikkoqarlutik, ilai imaqarpasinnerusutut isikkoqartarami 200 grammimik. Taamaammat assigiissinniarsaralugit ajunnginnerpaajusarpoq. Praktikkeqqaarpunga Tiggaliorfik kanani KGH-jugallarmat 74-imi ukioq taanna apersortillunga. Taava praktikkereerama aasakkuani suligama. Suliffigalugu nuannarigakku aamma. Ilinniarsimasuunngikkaluarlunga. Taamani Tiggaliorfinni sulillattaartarlunga. Massakkut avataasiortuugama qeeraangama ikiuterujuinnarpoq. Suleqatigerujoortarata. Ullormi qassit kilometer ulita suliariniarpisigit? Qassit kiiluua una marloriaat? 20 kilo. 20 kilo. Marloriaat sanagaangatsigu 20 kilo missaaniittarpoq. Taaseriaat 10 kilo. Qanoq ingerlatigineri apeqqutaasarput. Decembarimi ingerlalluartartorujussuupput. Novembarimilu ingerlallualereertarput tassa. Inuit mamarinermi una. Ulitaq. Taava massakkut misilissavara qaluneq kissassimanersoq, ataaseq ikillugu misileqqaassavara. Tassa kissannera naammalersimagami ingerlaannaq aana puttallartippaa kiveqqagaluaq naqittagaq. Taava kajortinnissaa nammineq sianigiinnarlugu qinnerpallaaranilu qaamavallaarani. Taava taamatut kusanartigisuni qalatsissinnaallugit. Taava kivakka. Tassa kissarnera takusinnaavarput qanoq kissarsimatigisoq. En, to, tre puttallartippai. Kissassusia naammatsissimagami. Kajortinnissai tassa taamaallaat uanga nakkutigiinnassavakka. Ilumut tamarmik qalariusattaramik. Taamatut kiveqqagaangamik taava qalarisakkaangamik puttallartaramik qalakkaangamik. Kajortinnissai taamaallaat nakkutigiinnarlugit. Taappassaa. Illoraangamik malunnartorujussuusarpoq, sivisunerusumik kajortinniartarisarpai. Kajortisinniartarisarpai. Illuasungaarsuugami aamma qaluneq. Uunartorujussuartut isikkoqartarput. Taamatunaasiit aamma. Suli kissarsimagami taakku qalaartarput. Kissartuarsimagami. Taava kissajaq una. Iluaq. Uk. Massakkut. Nillungaalermat tassa naggataarallassaaq. Qalanniarneri sukkaannerulermata. Aap, taava rundkagit nillerfeqarmata, nillerpaluttut, 500 grammit tallimaatikkallassavakka massakkut. 500 gramminngoriartuit. 300 sinneqalaaginnarpoq. Ja. 500 grammit. Tallimat poortorniapallassaaq. 200 grammit aamma poortuissaa sinneri. Imaluunniit ukua qassinngussaakka sisamaat, pingasuut, tallimaat. Taakku qanoq amerlatigisut? Rundkagit 200 gramminngorlugit. Ukua 500 grammit 200 gramminngorlugit taava sinneri poortorniarsarissavakka. Aap. Ammani. Naamik, taava pikani soqanngilaq. Qamani soqanngilaq, pikani aamma soqanngilaq. Nungussimapput. Poortuut, puussiaqqat akunnannerit.